Eksakto alas 10 kasubagong aga kamasulan 60 anyos na harong na ini sa Sivalyo Street, Purok 2, Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Alas 10:03 kan mai-report sa BFP Ginubatan ang insidente. Alas 10:47 kan mai-deklara na ining fire out. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Randy Ribua, gibo sa light materials ang nasurong harong, kaya marikas na luminakop ang kalayo. Saturday lang nagapasyar so caretaker. Tapos ang sabi niya, pag mga bandang hapon may mga naglalaog dyan ng mga ibang mga tao, siguro mga teenager, so mga nagatortarambay siguro. Dumanda sa bintana, nag-aaragi. Kaya posibleng saro ito sa naging dahilan kung yata siguro. Pagsadiri kan mag-agom na Manuel asin Leticia Rivera ang nasulong harong, nahaloy naman subot na abandonado. Si William na nagtatrabaho sa Sarong Cafe na haros kataid sa nakang abandonadong harong, nakilingan na sa nadaan pagkaraba kaini na makaskason subot na luminako. Buti, mayroon nga, sabi daw nila, mayroon na matanda dyan. Siguro, wala naman na, siguro nung isang araw, nakuha na, buti na lang, wala na yung matanda dyan. Maswerte na sa nang mayo mananakulugan sa pangyayari. Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan BFP. Bali sa likod, igwa, kaya lang naagapan kan bumbero. Doon man ko pinapokus so pagsibonong ko, pag-spray ng tubig para maproteksyonan sa likod. Kaya ang sadig sa tubangan, wala naman. Mientras tanto, ini ang primerong kasulo sa Ginubatan ngunyan na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.